مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فقه في الدين من اصطفاه من العلماء وزين أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بالصلحاء والعلماء وجعلهم كواكب يهتدي بهم كل ضال في الظلم والجهلاء واختار منهم الزهداء والحكماء والقرماء وفضلهم بأنواع الكرامة وفمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر ومن بدلوا تبديلا والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه سادة الأولياء وعلى التابعين lahum bi ihsanin ila yaumil jaza amma ba'du qala Allah ta'ala ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam uzkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihim wa qala Sufyan bin Uyainah radhiyallahu an inda zikri salihin tanzilur rahmat. Bermula ini adalah sedikit daripada manakib Datuk Kelampayan, yaitu Maulana Al-Alim Al-Alamah As-Syekh Muhammad Arsad bin Abdullah Al-Banjari radhiyallahu an. Beliau dilahirkan pada malam Kamis 15 Safar tahun 1122 Hijriah atau 19 Maret tahun 1710 Masehi 1710 Masehi di kampung yang bernama Lok Gabang yang termasuk wilayah kerajaan Banjar pada waktu itu. Ayahnya bernama Abdullah bin Abu Bakar, seorang yang solih lagi pemberani, dan di antara pekerjaan beliau adalah sangat ahli dalam bidang pertukangan, dan ia sangat dikasihi oleh Sultan pada waktu itu, yaitu Sultan Tahmidillah bin Sultan Tahlilillah. Ibunya bernama Aminah yang sangat taat dan rajin beribadah kepada Allah dan sangat berbakti kepada suaminya. Mereka hidup berbahagia bersama di kampung Lok Gabang, dan masyarakat di sana sangat menghormati dan menyayangi keluarga mereka ini karena sangat baik adab dan budi pekerti keduanya pada waktu itu. Menurut riwayat, apabila ketika Sultan berkunjung jadi raja berkunjung ke kampung Lok Gabang, maka Sultan akan mencari tempat persinggahan. Maka rumah Abdullah inilah yang biasa menjadi persinggahan Sultan pada waktu itu. Oleh karena itu Sultan sangat mengasihi akan orang tua Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Jadi ringkas cerita, Datuk Kelampayan dibawa oleh Sultan, oleh raja ke kerajaan dan diasuh, dan Sidin diberangkatkan menuntut ilmu ke tanah suci Mekah. Jadi beliau bahkan Sidin sempat mengajar di sana. Jadi Sidin kurang lebih 30 tahun mengaji di kota Mekah, dan Sidin sempat mengajar di sana dan berhasil menguasai semua cabang ilmu. Dan sesudah itu Sidin kembali ke tanah air. Teman, sebelum Sidin kembali, Sidin terlebih dahulu bersinggah di Jakarta
Dan ketika di Jakarta, beliau dan kawan-kawan disambut oleh para ulama dan masyarakat di sana dengan sukacita. Dan setiap kali beliau singgah, maka di sana beliau akan menyempatkan dakwah Islam. Selama 60 hari Syekh Muhammad Arsad berada di Betawi, dan beliau berkunjung pada beberapa masjid di sana dan sempat membetulkan arah kiblat yang ada yang kurang tepat di sana. Di antaranya Masjid Jambatan 5, Masjid Luar Batang, dan Masjid Pokojan. Nasidin bujurakan arah kiblatnya. Kemudian setelah beberapa lama tinggal di Betawi, Jakarta, maka beliau meneruskan perjalanan menuju Banjarmasin. Maka terdengarlah oleh Sultan pada waktu itu, yaitu Pangeran Nata Dilaga bin Sultan Tamjidillah akan kedatangan Tuan Syekh Muhammad Arsad sebagai putra daerah asal Martapura yang lama menuntut ilmu di luar negeri, yaitu kota Makkah dan Madinah, yang akan membimbing masyarakat Banjar khususnya dan seluruh umat Islam pada umumnya. Maka amat senanglah Sultan mendengar, dan beliau segera menyampaikan kepada seluruh rakyat Banjar dan menyiapkan acara penyambutan kedatangan beliau ke tanah Banjar ini. Maka Sultan menyuruh seluruh rakyat untuk berhadir menyambut kedatangan ulama yang berhasil menuntut ilmu di luar negeri itu, yang mana penyambutan ini belum pernah terjadi sebelumnya sejak zaman dahulu. Jadi ketika itu yang menjadi raja adalah Pangeran Nata Dilaga bin Sultan Tamjidillah. Nah, Sultan Tamjidillah ini yang menyuruh Sidin Bano untuk ilmu nih. Jadi sambung lagi anak Sidin yang jadi raja. Setelah Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari sampai di tanah air Martapura, maka beliau diberi sebidang tanah oleh Sultan untuk dijadikan tempat mengajar ilmu agama Islam dan dijadikan pusat pengajaran untuk masyarakat kerajaan Banjar. Maka disitulah beliau mengajari anak cucunya dan semua muridnya yang belajar kepadanya. Maka tempat itu terkenal dengan sebutan Dalam Pagar. Ada kampung Dalam Pagar, situ kediaman Sidin. Di samping mengajar, Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari juga banyak menulis dan mengarang kitab-kitab agama untuk bahan pelajaran bagi para penuntut ilmu, di antaranya kitab Sabilul Muhtadin, Risalah Usuluddin, Tuhfatur Ragibin, kitab Faraid, dan yang lain-lain. Maka setelah beliau berjuang dengan dakwah lisan dan hal dan dengan tulisan, maka dengan jiwa yang tenang dan damai, maka pergilah ruh beliau menghadap Tuhan yang penuh memberi rahmat kepada beliau pada malam Selasa antara Maghrib dan Isya pada tanggal 6 Syawal 1227 Hijriah atau 13 Oktober 1812 Masehi, pada usia 105 tahun umur Sidin, dan dimakamkan di desa Kelampayan, Martapura, Kalimantan Selatan. Mudah-mudahan dengan berkat atau Kelampayan, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan segala hajat kita sebertaan. Amin ya Rabbal Alamin. Jadi kita membaca kitab Sunan Sidin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah. Dan sah ijtihad
halaman 25 kitab Sabil Muhtadin. Alhamdulillah malam hari ini kita kehadiran Habib Husin bin Abu Bakar dari Martapura, ading ulun sendiri. Jadi sidin tadi mengisi acara di Mentewe yang 42. Sidin di Martapura, Kampung Melayu. Nah, bagi pian nang hendak umpat umrah kawaja don sidin. Ya kalau tinggi membawa umrah aja sidin juga. Nah, atau hendak ziarah ke Jawa ada juga. Nih parak nih hendak ziarah ke mana sidin, ke mana ke mana tuh, ke Kalimantan apa dah? Pontianak. Nah, ke Pontianak, Kalbar. Mungkin sebulan 2 bulan lagi nih lah ke Kalbar sidin membawa orang ziarahan. Maka murah meriah aja lah. Alhamdulillah. Kita doakan sidin sehat afiat, murah rezeki. Dan sah ijtihad pada kambing yang serupa dengan kambing orang lain. Ini masalah ijtihad. Ijtihad ini memeriksa dahulu, diperiksa dulu nih bolehkah kadakah. Nah, itu ngarannya ijtihad. Jadi boleh atau sah ijtihad pada kambing yang serupa dengan kambing orang lain. Kita nih bingung kambing misalnya lah hilang, lalu datang kambing nih, kambing kita, kambing orang aja nih, tapi mirip pang lah. Nah, dilihati rasanya kambingku juga ini aja lah. Nah itu, tapi diijtihad dulu boleh aja. Atau kain yang suci yang serupa dengan kain yang najis, kita bisi pakaian hendak sembahyang, kain ini suci kah kada kan jelas. Nah, kita periksa, lalu kita berijtihad dalam hati kita, oh ini sudah suci. Nah, maka suci itu sudah. Dengan diperiksa bang dahulu, diciumkah dulu. Nah, pakaian tadi, oh kada ada bau najis, berarti suci aja. Atau makanan yang suci serupa dengan makanan yang kana najis. Nah, itu boleh juga berijtihad juga, boleh. Makanan ini jane najis kah kada kayu jelas, diperiksa aja bacaannya. Nah, komposisinya nih, ada tulisannya dok aja tulisannya. Nah, apa takwanakan lo napa dok ini? Oh, sekalinya babi ya kah? Lain kain. Nah, itu najis. Jadi diperiksa, oh ini suci aja. Kenapa suci? Ada tulisannya halal aja lah. Nah, itu berarti halal. Amun kada tulisannya, nah diperiksa aja dahulu. Jadi berijtihad itu hukumnya sah aja, boleh. Atau dirham yang halal yang serupa dengan dirham yang haram. Kita nih ada bisi duit ini halal kah kada aja lah, periksa, ingatkan. Udah aku ambil keputusan ini duitnya halal. Nah, itu maka halal lah. Tapi yang sudah tahu ini haram, ini halal aja. Nah, itu kad kawal lah. Bilanya haram ya haram. Ini tadi ragu-ragu, lalu diperiksa. Atau barang sebagainya, karena pada sekalian yang tersebut itu tempat bagi alamat, karena ada aja tandanya jasidin lah. Tandanya nena ampun kita, lawan ampun orang itu tandanya ada aja. Kelihatannya tandanya. Sahdan apabila ijtihad seseorang pada air mutlak, kita berijtihad pada air nih, airnya nengkawa dipakai bersih yang serupa dengan kana najis, mirip kana najis nih, dan berkehendak ia kepada memakai air yang, dan berkehendak memakai
dan berkehendak ia kepada memakai air yang dizonkannya, disangkakannya akan sucinya. Jadi dalam hatinya ingin menyangka ini suci, tetapi tadi ada ada mirip najis, tapi dalam hatinya menyangka suci akan sucinya, maka sunat baginya membuangkan air yang pada bejana yang kedua dahulu daripada memakai yang dizonkannya akan sucinya, supaya tiada membawa tersalah dan tiada membawa taswis, membawa was-was akan zonnya itu, akan zonnya. Ini misalnya 2 buah ember. Nah, kalau kita hendak memakai berwudu, maka namun kita tahu ada nang tekanan najis sebuah, lalu kita cuman mirip kedua-duanya banyunya, berasih aja kedua-duanya nih. Teman tadi ada terbuat najis sebuah, maka ada tahu lagi nang mana, diperiksa sudah ambil keputusan nang ini nang nomor 1 nih, berarti nang sebutingnya najis, maka dibuang aja nang sebuting itu. Nah, supaya karena kada ada lagi ragu-ragu jasidin lah akan zonnya, akan sangkaannya. Itu pun jika tiada baginya hajat kepada air. Amun tak pakai aku jangan dibuang, jangan negasan apakah sebuah ember tadi. Nah, jangan dibuang, sayang banyak dibuang. Nah, gasan apa misalnya menyiram tanaman kah? Nah, misalnya lah kalau nya kada hajat juga buang aja jasidin sudah banyak nang sebuahnya tadi, karena supaya menambah, supaya jangan was-was. Jika tiada baginya hajat kepada air yang kedua, itu akan umpama minumnya binatang. Kalau misalnya diminum makan ke binatang aja sebuah nang ember tadi, nya kada apa aja binatang tuh minum banyu nang najis. Nah, kada pak, berarti jangan dibuang. Dan tiada dibuang akan air yang kedua itu, dan tiada dibuang akan air yang kedua itu, maka ditilik jika sudah dipakainya air yang pertama, sudah dipakai banyu nang di ember nang pertama nih, dan tiada tinggal daripadanya sedikit juga pun habis sudah, maka tiadalah harus baginya ijtihad pada air yang kedua. Misalnya kada dibuang, dipilihnya nang nomor 1, wadah nomor 1 pakainya habis, lalu nang sebuting tadi kada lagi berijtihad, itu sudah yakin sudah najis sudah, kan tadi ada salah satu yang terbuat najis, maka tiadalah harus baginya ijtihad pada air yang kedua karena ketiadaan berbilang. Dan jika ada yang tinggal daripada air yang pertama, jikalau sedikit sekalipun, wajiblah atasnya mengulang ijtihad jika sudah batal wudu dengan air yang pertama. Misal air yang pertama separuh jadi pakai, lalu batal berwudu pulanglah, nah berijtihad pulang tak separuh tadi lawan yang sebuahnya. Dan berkehendak pula ia kepada mengambil wudu pada sembahyang yang lain lagi, tiada ia ingat akan dalil ijtihad yang pertama. Kemudian jika muwafaqah ijtihad, jika sudah sesuai ijtihadnya yang kedua dengan ijtihad yang pertama, maka yaitu jahir. Dan jika tiada muwafaqah, ia dengan dia seperti berubah jonnya pada air yang kedua daripada najis kepada sucinya, sebab ada perolehannya, sebab ada diperolehnya, bacanya lah sebab ada diperolehnya, sebab alamat yang menunjukkan atas sucinya, tiada harus baginya memakai zonnya yang kedua dengan nas, dengan dalil Imam kita Syafi'i radhiyallahu an, dari karena radhiyallahu taala anhu, dari karena jika dipakainya zonnya sangkaannya, zon tersangkaan. Yang kedua dengan ijtihad, niscaya lazimlah, niscaya pastilah daripadanya membatalkan ijtihad dengan ijtihadnya, maka itu menyalahi kaidah fuqaha
yang masyhur. Jadi kaidah ulama fikih yang masyhur daripada bahwa ijtihad tiada membatalkan ia dengan ijtihad inilah jika dibasuhnya akan sekalian anggotanya yang kena air yang pertama, dan adapun jika tidak dibasuhnya akan dia maka lazim daripadanya bahwa sembahyang ia dengan air yang diyakinkan najis maka itu tiada sah. Maka apabila tiadalah harus baginya memakai zona yang kedua maka hendaklah ia tayamum, tetapi kemudian daripada campurkannya akan yang tinggal daripada air yang pertama dengan air yang kedua supaya sah tayamumnya. Nah sidin menjelaskanlah panjang lebar nih masalah ijtihad tadi, yaitu banyu nang 2 buah. Nah itu jadi kesimpulannya dibuang aja kalau ragu-ragu tadi nang sebuahnya, bilanya habis sudah kita tinggal sedikit lagi nang pertama adalah dicampur aja lawan nang kedua maka batayamum aja. Nah, tayamum karena kada ada bisi banyu. Ini jarang Jepang terpakai gitulah. Di kita ini banyak banyu melimpah ruah banyu bisi. Tapi ada nang di daerah nang orang kada ada banyu ituannya 2 buah ember aja misalnya lah. Nah itu. Jadi bersyukur banyak kita di sini banyak banyu sampai banjir di Martapura banjir lah yalah. Nah syukur sudah kita di sini kada. Jadi kalau banyunya kadeda tadi atau nang najis saja ada banyunya, nah, maka boleh batayamum kalau kadeda lagi banyunya. Adapun jika belum lagi batal wudunya dengan air yang pertama kada batal wudu. Jadi membatalkan wudu itu diantaranya takantut batal wudu lah, tegatok babinian nang tegatok bini batal wudu kita Imam Syafi'i nih batal. Ada juga orangnya tegatok bini berjalan bergendeng lawan bini ini melihat di Mekah bang. Di Mekah nah itu sembahyang ada pewuduan apa itu ya kada sah aja lah. Nah itu mazhab lain, imam yang lain kada batal. Ada kita Imam Syafi'i batal, ada Imam Malik, Imam Abu Hanifah kada batal sedin. Nah, kecuali menggatok bini itu dengan sahwat hanya batal. Kalau nya kada bersahwat kada batal aja lah. Nah, itu. Jadi yang kita di Mekah nah bataklid lawan bataklid kepada Imam Malik, Imam Abu Hanifah selama di sana, karena kita kada bataklid tawab tegatok ini batis lawan batis bebinian juga. Nah mun kita Imam Syafi'i batal berwudu pulang alih kalau lah berwudu lah. Jadi sebelum kita berwudu sudah bataklid, sudah berwudunya mengumpati Imam Abu Hanifah. Nah, jadi di mana bedanya lawan kita nih sama aja, cuman bedanya menyapu kepala aja. Jadi menyapu kepala itu sebagian, ada kita sedikit jalan menyapu kepala, kita berwudu nih, menyapu muka itu sama, basuh tangan itu sama. Nah bedanya kalau Imam Syafi'i boleh sebagian aja, sedikit aja nah disapui menyapu kepala. Tapi kalau Imam Malik, Imam Abu Hanifah sebagian kepala. Jadi caranya tangan dibasahi, nah kayak itu nah dibulikakan pulang. Itu anunya cara sidin. Jadi kita bilanya taklid lawan Imam Malik, Imam Abu Hanifah kayak itu anunya wudunya. Nah yang lainnya sama aja, sudah sama aja. Jadi bertaklid ngarannya lah, bertaklid. Jadi kada batal tegatok babinian. Adapun jika belum lagi batal wudunya dengan air yang pertama, maka tiadalah wajib atasnya mengulang ijtihad. Kada batal nih, kada usah jasadin mengulangi ijtihad, sohlah disembahyangkannya dengan wudunya itu.
Dan jikalau berubah jonnya pada air yang kedua daripada najisnya kepada sucinya sekalipun, maka tiadalah ditilik bagi zonnya, dilihat bagi sangkanya akan najis anggotanya dengan air yang pertama, karena zon yang kedua itu dilagokkan disia-siakan. Lago atau sia-sia, maka tiadalah kebilangan wujudnya. Inilah yang tersebut dalam kitab Tuhfah. Adapun yang tersebut dalam kitab Nihayah, jika belum lagi batal wudunya dengan air yang pertama dan berubah jonnya pada air yang kedua daripada najisnya kepada sucinya, wajiblah atasnya mengulang ijtihad, dan tiadalah sah bahwa sembahyangkannya dengan wudunya itu karena dizonkannya akan najis airnya. Bermula apabila dihabarkan oleh seseorang Islam yang akil balik, misalnya jasadillah ada orang mahabari lawan kita, orang Islam balik berakal, akil baik itu berakal dan balik lagi adil, kada pasiknya adil. Dan jikalau ada ia perempuan atau sahaya sekalipun mahabari lawan kita akan seseorang bahwasanya air ini kena najis, misalnya kita hendak berwudu lah di embernya atau ada di wadah banyu, lalu ada nang mahabari lawan kita, siapa mahabari bebinian mahabari jar bebinian tadi itu banyu najis bianjar jangan dipakai jinyalah. Nah, dihabarinya, atau air ini suci atau memadahi suci, atau air ini mustamal dipadahinya ini bakas dipakai banyu mustamal. Nah, kita hendak berwudu dipadahinya ini banyu najis, maka jasadin ditilik, dilihati dulu banyunya. Jika dinyatakannya akan sebab najisnya, dipadahakannya tuh pian lihat aja ada jar najisnya, atau sebab sucinya, atau sebab istimalnya, atau tiada dinyatakannya akannya sebabnya, dinyatakannya kah, dipadahakannya kah, atau kadakah. Tetapi adalah ia pakih, yakni taat akan bicara hukum. Kita lihati orang tadi dasar menuntut ilmu juga, nang memadahi ini orang penuntut ilmu tahu dipikihnya, tahu ini nang najis lawan kada nih madahi lawan kita lah. Tetapi ada ia pakih, yakni taat akan bicara hukum, yakni tahu bacaan salah, yakni tahu. Nah, yakni tahu itu bacanya lah. Kata dia, yakni tahu akan bicara hukum. Oh, begini tadi ketujuan untuk ilmu juga. Nah, jadi bini nang solehah nih, nang lakinya soleh, nang bininya solihah. Nah, bisi anak bebinian apa ngarannya di rumah tangga nih bagus nih lah, saling mendukung dalam agama. Nah, jadi nang laki nih hendak berwudu memakai banyu lalu dipadahkan nang bini, janang bini itu pian banyu najis tadi jalta buat najis inyalah. Kita lihat ya kan ada najisnya, tapi ini bini memadahkan dan bini ini inya tahu juga dihukum. Nah, maka turuti aja tak, jangan dipakai ya. Yani tahu akan bicara hukum air, tahu ini mustamal, ini suci, ini najis, tahu inya. Nah, untung jala tahu lah. Amunnya kada tahu ya nang bebarang aja tuh, bebarang. Kada tahu apa ngarannya bata tapas dan pakai mesin cuci. Jadi anak kami di selawar dibuat juga di situ, kopiah laki buat juga di situ juga, mbah itu tapih dibuat juga, baju dibuat juga. Nah, campur buat banyu, buat sabun diputar.
Mbah itu udah kada diangkat kada buat pulang, mbah itu udah dibuat banyu pulang, buat banyu pulang, putar pulang buangi, mbah itu sudah dibuat pengering supaya karing. Nah itu tersalah aturannya tadi lah, sebelum menyenang dibuat tadi dicampur tadi tunggal butingan dulu di kubue. Nah bayinya hilang di kubue kan, atau misalnya ada anak jaman kubue juga kayak napa sudah tuntang menyambut tadi tunggal butingan di bilasi. Nah tunggal butingan jangan nang bercampur telah semua. Nah amun nang bercampur tadi sudah diputar, dibuangi, dicampur pulang, diputar, lalu jadi buat dipengering. Nah itu belum hilang lagi najisnya. Jadi harus wajib membuangi najis itu banyu yang mendatangi pakaian yang karena najis telah. Nya sudah belajar paham adanya, balaki bini nih paham. Nah jadi bila nyenang lakinya memakai hukum agama nang bini gitu juga ya bahagia jadinya, bahagia nih, nyaman dicariakan rezeki nyaman. Nah itulah serumahan taat ibadah nyaman jadinya rezeki Allah Ta'ala memberi. Jadi tadi nang memadahi dan nang memadahi ini orangnya tahu jadi hukum masalah najis kada najis tahunya. Lagi muapakah mazhabnya sama nih, mazhab nang laki mazhab Syafi'i, nang bini Syafi'i juga, nang alih bener tuh nang laki mazhab Syafi'i, nang bini mazhab Hanafi. Nah bertentangan terus lah. Tapi saling mengerti aja bagus saja. Kekerasan bakalahan laki. Bini Wahabi lah ya benar lah. Laki ahli sunnah bini Wahabi. Baik itu kada lawas tuh jangan dipisahan. Karena kada ada akor terus. Lagi mu apakah mazhabnya sama mazhabnya dengan mazhab orang yang dihabarinya. Jadi sama nang mahabari mazhab Imam Syafi'i. Nah nang melakukan lah mazhab Syafi'i juga. Nyampian mazhab Imam Syafi'i ini najis anjing tuh najis lah. Nah dijilat anjing tuh benda tuh najis. Ada mazhab lain nya kada najis anjing itu, padahal kada najis ada mazhab yang lain. Jadi kita mazhab kita itu anjing babi itu najis. Pada bicara hukum air seperti ada keduanya itu Syafi'i mazhabnya, atau ia berlain-lainan mazhab tetapi tahu ia akan mazhab orang yang dihabarinya akan dia pada bicara hukum air. Nah maka wajiblah atasnya percaya dan menerima khabarnya pada 3 surah itu, pada 3 contoh itu. Jadi terima aja kabar orang nama habari tadi. Adapun jika ada yang berkhabar itu tiada tahu akan bicara hukum nang mahabari kita, orang kada tahu dihukum juga dipadahakannya air, hukum air kada tahunya lah. Atau ada ia lain mazhab lagi tiada tahu ia akan mazhab orang yang dihabarinya akan dia pada bicara hukum air, lagi tiada dinyatakannya akan sebabnya pada 2 surah itu, maka janganlah diperpegangi akan khabarnya itu karena tiada kepercayaan pada khabarnya. Orangnya ini kada tahu di hukum agama juga mahabari lawan kita saja banyu najis jar kita lihati kada dapat najisnya. Nah kita berijtihad kita aja, kita periksa sudah kada ada. Jadi kita kada usah mempercayai tadi, karena tadi orangnya kada tahu dihukum juga. Dan demikian lagi jangan diperpegangi khabar kafir. Ada orang kafir berhabar itu jadi banyak najis inyalah. Dan khabar orang gila jangan diperpegangi juga. Dan kanak-kanak yang mumayyiz itu kanak nang paham sudahlah
Hati paham tuh nya bisa makan seorang tahunin bahaya nangkada itu memayis nya ada nangkada memayis kenapa aja dimakannya samut dimakannya. Nah itu kada memayis. Dan yang fasik melainkan jika sampai kabar mereka yang lain daripada orang gila kepada bilangan. Jadi tadi orang fasik mestinya bahabar jangan diperdagangi juga. Melainkan jika sampai kabar mereka yang lain daripada orang gila kepada bilangan kabar mutawatir. Kecuali misalnya ada orang gila tapi termasuk nang mutawatir juga nih kalau dituruti juga. Sekira-kira hasil pengetahuan akan najisnya atau sucinya atau khabarkan adalah salah seorang daripada mereka daripada perbuatan dirinya seperti dikatanya telah kukamihi akan air ini atau telah kusalamkan air ini ke dalam laut atau telah kupakai air ini pada mandi janabah umpamanya, maka hendaklah diperpegangi akan khabarnya. Orang gila pada kami hijinya. Nah ya turut ya itulah jangan dipakai. Dan hasil perkataan sampai sini kalau adalah karena kita sambung lagi akan datang dan ada barokah manfaatnya. Amin ya rabbal alamin. Salah hilaf ampun maaf. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ashabihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ma sha Allah la haula wa la quwwata illa billah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillah, taqabbalallahu minkum.